أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله هي الجنة. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Deerɗiraaɓe, alhamdulillah, hannde bo Allah ceniiɗo moƴƴi dow men, o mofti en haa suudu maako ndu ɗo ngam ndeenen kuugal manngal wi'ete jum'ugo. Bako nden man bo, bana ko mboowɗen, deerɗiraaɓe, njokken boliiɗe men seeɗa. Ka deerɗiraaɓe, en ɗon no mbolwana haala juulde. Ɗuuɗi heewi, deerɗiraaɓe, gaazoowo fe'antooɗo juulde o wolwana nde. Walla ma mbi'en be ibaara ngoɗka, famɗi darotooɗo wolwana diina Islam, illa o waddan nder boliiɗe maako ɗo haala juulde. Ko waɗi? Ngam deerɗiraaɓe, juulde nde ɗo, kayre wi'ete daŋraŋgal ɓurdanngal haa kuuɗe kam fuu. Ɓaawo tawhid gonanɗum nder ɓernde ɓii Aadama, kuuɗe ɗe ɓii Aadama rewrata Allah fuu, juulde nden ɓurata. Ngam man waɗi, deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo sey o haɓda juulde man nde o mara nde. Nder diina meeɗen ɗo, deerɗiraaɓe, to ɓii Aadama heɓi haa dewal mum juule jaɓaaɗe, halas, duniya maako be laahira fuu o waaɓi. Juulde wonde hisnan ɓii Aadama kala fahsha wal munkar. Ko waɗi mbolwanten juulde? Ngam laargo yaakeeji men, juulɓe ɗon ngujja, juulɓe ɗon pewa, juulɓe njeenan, juulɓe nyo'an, pat ɗon nder juulɓe waɗooɓe ɗum. Alhaali bo Allah ceniiɗo o ɗon wi'a, deerɗiraaɓe, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Holli juule man ɗo ɗe ngiɗi mbolwanen ɗe ngam ɗe ɓesda wooɗugo. To ɗe mbooɗi banno Allah ceniiɗo wi kam, konngol Jawmiraawo ɗum goonga. Kala mo juulde mum man wooɗi banno Allah ceniiɗo wi fuu, nde reenan mo, nde waɗa annoora haa ɓernde maako. Annoora man bo ka laato haajiz paddotooka hakkunde maako be kala ko laati gikkuuji kalluɗi be kuuɗe kalluɗe fuu, deerɗiraaɓe. To, en ngewtanino waato ko ardata juulde man wi'ete lakkile maare, omtirɗum maare, senuye. En ngewti bo tafsilan deydey ko Allah ceniiɗo foondi en haa ko laarani senuye, no ɓii Aadama to o maati haaje maako o widdorto. En ngewtani ɗum haa yottake, deerɗiraaɓe, nangarɗam be ngiiwam. To ndaa ɗo to waɗi, nden kam goɗɗo woodi juulde wonde, o nasti juulde. To senuye man ɗo heɓaaki bo, nden kam yaasi juulde o woni. Ngam miftahu sala at-tahur. Senuye ɗo, kanyum wi'ete naane ma omtirɗum juulde. To kuugal juulde man ngal, deerɗiraaɓe, waato ɗum kuugal tindinaagal diga Allah ceniiɗo. Naa juulɗo fuu juuli, naa juulde fuu woni juulde bo. Goɗɗo to juuli ɗo, ɗum toraago be tiggugo tiinde, amma naa ɗum juulde. Kuuɗe kam ɗon nandi bana o juuli, amma ngam juulde man nde timmidaay, nde wi'ataake juulde. Bana huunde fuu, suudu ma to ndu timmidaay, en mbi'ataa suudu. Mbi'a ndu mahol non, goɗɗo waɗi mahol taarni, naa ɗum suudu ndu en mbaarata haa mum. Ndu waawataa naftugo jawmiiru ban ko cuuɗi nafata jawmum'en. Amma ɓe mbi'an ɗum mahol non. To ɓe mofti tolji ɓe mballini, naa ɗum suudu. Ɗo bo tolji non ngam ɗi ngaɗataa haaje suudu. E Jawmiraawo bo o waɗi juulde ɗo, ɗum majmu'atul a'mal wal harakat wal azkar. Woodi kuuɗe, woodi konnguɗi, woodi hannde dimbanooji, to ɗi keewi, innde kuugal man ngal wi'e as-salah. Ngal wi'e juulde. Goɗɗo warino haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o tawi Annabiijo nder juulirde mum. O naafi darɗe ɗiɗi, o silmini, o wari dow Annabiijo alayhi salam, o saani ɗum. Ɓaawo o silminake dow muuɗum, Annabiijo jaɓani, o wi mo, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Lora ya juula, juulay. O wi'ay mo ya waɗe qabla walla ba'da. Ya juuloy wonde nde kam a juulay. O wari o juuli fahin darɗe ɗiɗi. O silmini, o wari dow Annabiijo alayhi salam. Annabiijo wi mo, "Ya juuloy, a juulay. Juul wonde." Haa waɗi marraaje tati, o wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, "Wallahi mi hunori Allah nelɗo ma be goonga ka, mi anndaa ko ɓuri ni haa juulde am. Non kaaɗmi haa maare. Anndinam." Annabiijo tindini mo deydey ko ngiɗɗen tindingo ɗo to Allah muuyi, holli mo ndaa, ndaa, ndaa no juulirte, holli mo darnde woore, wi mo banni ngatta haa nder juulde ma fuu. To, ɗo, deerɗiraaɓe, Annabiijo alayhi salam sappini haa filleeji goɗɗi, to kayre njuulata haa tawɗa Allah kam pat, ma aflahta abadan. A tinataako, ma'ana a hisrataa be maare. Hadisewol man ngol, ɓe keɓtiran ngol be hadisu musii salatihi. Hadisewol goɗɗo kallinooɗo juulde muuɗum yeeso Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, nden Annabiijo holli mo no o juulirta. Ɗum faaminan ɓii Aadama juulɗo, juulde nde ɗo, deerɗiraaɓe, sey ɓaawo goɗɗo anndi nde, sey o faami nde, sey o anndi bo no nde wa'i. To kadi Allah wallu en dow ɓoocugo juulde men, ya rabbal alamin. Juulde, deerɗiraaɓe, ɗo sendo geɓe. Juulde ɗo sendo geɓe tati. Woodi ko mbiyeten fard, juulɗe laatiiɗe farillaaje. Woodi bo ko laati salatu sunna, juulde laatiinde sunna. Woodi ko mbiyeten bo annaflul mutlaq. Geɓe tati ɗo fuu ɗum juule. Farilla woodi darɗe be wakkatiji ɗi Allah cenɗo waɗi, ɗum farilla dow ɓii Aadamaajo. Woodi bo juule ɗe Annabiijo sunniɗini, ɗe sunnaaje mbiyeten. Woodi bo annaflul mutlaq, naafilaaje non belitiiɗe, ɗe jemma be naange ɓii Aadama ummoto o naafa ɗum. Ko wiyete fard, farillaaje haa juule kam, juule jowi. Juule jowi ɗe kanje wiyete farilla. Ko luuti ɗe kam naa farilla. Allah Ta'ala farliɗinay dow ummaatoore ɗo haa juule kam ko ɓuri jowi man. Juule man jowi ɗo, kanje wiyete ɗe limteten ɗo, zuhra, be asira, be magriba, be isha, be juulde subaha, ɗe jowi. Wakkati jowi ɗo, yaake to naange sotti haa caka asama ɗo, zuhra waɗi, nden ɓii Aadama o juulata. To asira waɗoyi bo, wato ɗowdi huunde fu warti ban geɓe mum ɗiɗi, ɗo bo asira naati. Nden magariba be mutgo naange tamaman. Isha'i bo diga to safiyaare yani, wakkati mum naati. En non bo deerɗiraaɓe subaha, yaake to buulol seeki, subaha waɗi. To, ndaa ɗe woni juule jowi. Juule man jowi bo darɗe maaje 17. Kanje wiyete farillaaje. Darɗe 17 ɗo, kanje Allah ƴami ɓii Aadama debbo be gorko haa jemma be nyalawma. Zuhra Jawmiraawo wi'i o juula nde nayi, darɗe nayi. Asira bo darɗe nayi. Magariba darɗe tati, 11. Isha'i bo darɗe nayi, subaha darɗe ɗiɗi. Ngam maajum deerɗiraaɓe haani pintanen ɗum. Nde go ƴamen ɓii Aadamaajo mawɗo, zuhra darɗe noy, darɗe jeego. Ngam o woowi o juula nayi, o naafa bo ɗiɗi. Noy darɗe magariba? Darɗe magariba bo jowi, subaha bo darɗe nayi. To naa non juulɗo haani o faamra ɗum. Farillaaje ɗo, kanje wiyete farillaaje. Juule palliɗinaaɗe man ɗe jowi. E darɗe maaje bo 17. Kanje ɗe deerɗiraaɓe, koo moye waddi ɗe banno Allah cenɗo ƴamri, laatanake mo hakke dow Allah cenɗo be baawɗe mum eftani mo, yaafaago mo naada mo aljanna be juule man. Koo moye yeebi juule man darɗe mbiɗen ɗe ɗo, kanko mo o walaa alkawal haa Jawmiraawo azza wa jalla be naadugo mo haa enɗam muuɗum. Allah waɗan mo ko yiɗi fuu ngam man. To, kaɗɗo deerɗiraaɓe, darɗe man ɗe, ɗe 17 ɗe ɗo, Allah Ta'ala waɗi ɗe farilla dow gorko be debbo mo larura walaa haa muuɗum. Walaa wakkati juulde ɗo yewtoto ɓii Aadama, Allah Ta'ala waɗi dewal mum ngal woodi wato maratib. Dewal gongal, Allah Ta'ala waɗi nder ngurdam goɗɗo to a rewi ngal nde woore ni suy, bana hijju ɗo. Goɗɗo heɓan baawɗe, Allah foonda mo, o yaha o hijjoya nde woore, ko o wuuri duuɓi 100, Allah wi'ataa mo ko ni a hijjay wonde feere. Amma tan yiɗaama kam nde duuɓi 5 waɗi fu to o woodi baawɗe o loro o hijja fahin. Amma yiɗeego. Amma to ni o itti woore ɗo, farilla kam yewtake mo. Allah Ta'ala o waɗi bana iman, kanyum bo sendirtaake ko ɗarfata ayn. Segonyel Allah duŋanaay goɗɗo iman wurto haa ɓernde maako. Allah ɗon, annabiijo wi'ete nelaaɗo mum ɗo, ɗum jooɗo haa ɓernde ɓii Aadama, segon diga nyande o baligi haa nyande o maayi, taa ɗum wurto haa maako. Akhir lahza haa ngeendam maako, annabiijo alayhi salam wi, "Laqqinu mawtakum la ilaha illa Allah." Hatta maayoowo gonɗo dow wakkati yonki wurtoto, longine mo kalimatu shahada. Ngam ɗume? Kalimawol tawhid, kangol kam ngol sendirtaake ko tarfata ayn. Imanaaku ɗon jooɗi foroy. Allah Ta'ala o waɗi bo juulde, kanyum bo loro nder nyalde fu nde jowi. Zakka ko ɓii Aadama mari jawdi duniya ɗo pat lebbi 10 nde woore. O lima jawdi maako, o waɗa lisaafi to ɗum dabba, to ɗum jawdi mbaandi fu deydey ko Allah wi o wurtina, To o yiɗi o waaga duniya ɗo fuu jawdi maako, sey to o waɗi sadaka. Amma walaa ko woni dow maako. Amma juule ɗo, derɗiraaɓe, kanje kam Allah Ta'ala waɗi ɗe loro nde joyi haa nyalde. To en ndaari nde joyi man bo, asli man kam nde 50 no. Amma Jawmiraawo enɗi ummaatoore nde ɗo, usti gal jiha kuugal, acci mbarjaari ban wonno. Ko moye ɓooti juule man joyi, o woodi mbarjaari juule man 50 ɗe Allah yowi ummaatoore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Aran derɗiraaɓe, ko ɓii Aadama juulɗo o hakkilanta haa julde maako ɗume? Innu juulɗo o wi'a, "Mi yiɗi aynugo julde am." Ɗume mbiyeten mo o arta aynugo? Awwal shay, o arta o ayna wakkati julde. Ngam julde ɗo ɗum yiidugo be Allah ceniiɗo. Ngiida be Allah ceniiɗo yaake keɓata Allah ceniiɗo. Allah wi yimɓe ngiida be maako zuura to waɗi. Al-musalli yunaji rabba. To ɓii Aadama, derɗiraaɓe, o anndino ko woni julde, da o reenan zuura man diga njamndi 10 no. O reenanno zuura man. Goɗɗo jawmu jawdiijo haa wuro ɗo wi'e, "War mi hokkete huunde." Nde o wi ma pat na a waran. Ko midi jemma o wi ma a waran. A anndi haaje ma haa maako ɗo. O ɗon jogi haaje ma, o hokkete. Laamɗo nder laamɓe duniya ɗo to wi ma mi be haaje ma, njamndi 4 ma a yaaliran, 2 ma a yaaliran, ko ndey a yaaliran, ngam o ɗo ɗum laamiiɗo on marɗo teddungal, woodi ko o waɗante be haaje ma be maako. Jawmiraawo ceniiɗo, diga al'arshi maako, ɓii Aadamayel bo jurumngel miskin, gonngel haa lesdi maako ɗo, Allah duŋani mo o yiida be Allah nde joyi haa nyalde pamarum na, derɗiraaɓe. No hayru man foti. Zuura ɗo, wakkati man Allah heeƴi wakkatiyel man ɗo, ngam ngundotiren haa maagel be Allah ceniiɗo. Asira bo non, mangariba non, haa juule man joyi. Jibrilu alayhi salam, o wari no o hooƴi Annabiijo alayhi salam Isra wal Miraj. Allah fallini juule man ton. Annabiijo warti be maaje, bimbi man, Jibrilu fuɗɗi wargo haa maako, holla mo wakkati julgo. Yofday mo kanko Annabiijo man, o ni o waɗa ko o yiɗi. Awwal wakkati ɓe njuuli zuura. E Jibrilu wari bo, ɓe njuldi be Annabiijo alayhi salam. O dilli. Asira waɗoyi, o wari ɓe njuldi. O towti. Mangariba waɗi, o wari ɓe njuuli. O ƴeŋti fahin, Esha'i o wari ɓe njuuli, Subaha o wari ɓe njuuli. Amma pilloowo wi wakkatiji man ɗo, arani coro. Zuura ma yaake naange tasti caka asama o wari ɓe njuuli. Asira bo, waato naange raneye tal, laaɓnge tal. Ɗowdi huunde fuu, waato waɗi ban yeru muuɗum. O wari ɓe njuuli asira, nyande arande man. Mangariba bo yango naange o wari ɓe njuuli. Isha safiyaari yanino o wari ɓe njuuli. Suba bo buulol seeki, wakkati buulol beetgolwol ngol, nde ngol seeki ni, wakkati man nden o wari ɓe njuuli. Bimbi janngo ɗon waɗoyi fahin, wakkati o juulno asira keenya go, o juuli zuura wakkati man. Asira bo, o yerɓi ɗum naange nge woojaayi coy, amma danewol maage bo ɓadake tampugo. Wakkati maajum ɓe njuuli. Mangariba kam o sanjaayi wakkati keenya go, nden o juuli mangariba man fahin. Isha, o acci haa jemma sendi baakin, dahi ɗum. O fuɗɗi juulgo be Annabiijo alayhi salam, subaha bo, o wari haa weeti laaɓi tal, amma naange fuɗay. Naange ni woni fuɗay, amma beetgol kam no foti pat waɗi, sey naange woni fuɗay, o wari ɓe njuuli. Jibrilu wi mo, "Ma bayna hazayni waqtun laka wa li ummati." Hakkunde keenya men be hannde njuulɗen ɗo, ɗo woni wakkati ma an be ummaatoore ma fuu. Nden woni wakkati ngarton tiitoɗon Allah. Mbi'a ummaatoore ma ɗo ɓe fuu, ɓe tiito Allah wakkati man ɗo, ɓe ngundotira be Allah ceniiɗo. Asira bo non, ɓe ngara ɓe tiito Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wallahi, derɗiraaɓe, ko ummaatoore Annabiijo heɓi ɗo, to ɓii Aadama o faaman no qiima maajum, juuɗe daɗataa mo. Juuɗe daɗataa mo, no daɗirta mo? Allah on wi'a goɗɗo, a woddunga e ngiida be am. Annabiijo alayhi salam, o wi, "Aqrab ma yakunu al-abdu ila rabbi." Ko ɓurata wakkatiyel ɓadinangel ɓii Aadama haa Jawmiraawo fuu wakkati o ɗo sujidi. Walaa saa'i ɓii Aadama ɓurata ɓadaago Allah, kanko be Allah o ɓadotira, ɓurata wakkati to o sujidi. To Annabiijo wi, "Tore haaje mon haa ɗon, fa qaminun an yustajaba lakum." Haqiqa on jaabanteeɓe wakkati torotoɗon Allah haa nder sujideeje. To haala aynugo wakkati ɗo, Seyɗan ɗo jaaloro ummaatoore haa ɗon. A tawan goɗɗo o juulan kam, amma ko ndey raayu maako o tokkoto haa wakkati. Walla bo ngel wi'a mo na a hawtan ɗe na? No ɗum hawtorto? An ka a waawan hawtugo juule na? Ɗo ka ɗum wiigo goɗɗo non. To woodi nde shari'a wi kawten kana jam'u mbiyeten ɗum. Wakkati haa wurto kawtande be saalinde. Na ɗum huunde waɗotoonde. Moodiɓɓe mbi, Allah Ta'ala o waɗi wakkati huunde, walaa huunde ɓii Aadama miccito ɓurata wakkati. To wakkati maako huuwaay bongal, o miccititto. Ngam ko waɗi derɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo, koddiren ma woodi kuugal dewal o waɗanno tum, o jannganno Qur'an masalan hisbeere walla kisbe geɗi nde weeti pat. Amma hannde kam yaali o suklake o janngay. O wi'a yo janngo ɗo haa mi yoɓana hannde, naa ɗum yoɓotogo. Jum'aare man nde dilli nde meeta wargo haa darngal, kayre kam nde janngaaka amaare non. Ɓaade janngo ɗo o janngi haa asawe man kisbe je nayi, ɗum tammi wargo haa ton man, amma naa nde ɗo kam. Woodaano nyalde saali nde man nde waaro. Wakkatiyel ngel ɓii Aadama juulay ɗo, waato to wondo woodi uzru shari'a waɗani mo kam, nden kam na yoɓre maako woodi uzru. Amma ɓii Aadama walaa geddal ɓurata mawnugo haa Allah Ceniiɗo, ɓaawo goɗɗo be hakkilo muuɗum o ɗon jooɗi haa wakkati wurto o ummaaki. O ummaaki o juuli. To, pintanen ɗum enen, pindinen iyaaluuji men bo. Ɓii Aadama nde juulan kam, juula wakkatiire Allah Ceniiɗo yiɗi. Annabiijo alayhi salam o wi, "Awwalul waqti ridwanullah, wa awsatuhu rahmatullah, wa akhiruhu afwullah." Aran wakkati ɗo yerduye Allah. Innu juuli kam, ɓe tato pat farilla kam yowtake ɓe. Julɗo aran wakkati, julɗo caka wakkati, be ragare wakkati fuu, Allah kam jaɓan julde man, farilla bo yowtake ɓe. Amma oo ɗo o jaɓane julde maako hawtaade be yerduye Allah tabaraka wa ta'ala. Juuloowo caka wakkati ɗo bo, kanko bo ɗum hinnaye Jawmiraawo Ceniiɗo. E gonanɗo ragare wakkati wurtaaki, amma ragare man, o kam o juuli amma bi afwillah, yaafuye o ɗaɓɓitta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To, nden sabbitingo julde ɗo, huunde aybeere. Allah ta'ala waɗi wakkati man je yimɓe pat, piloowo wurtaaki, demoowo wurtaaki, sana'aajo wurtaaki, debbo cukliɗo be saare wurtaaki. Wakkati man to waɗi je yimɓe fuu. Walaa bi'oowo min kam haa mi hawta ɗo tawon, haa mi jippina ɗo tawon, haa mi yewta be waane. Innu on ɗume waɗi a waɗay julde ɗo mi heɓno koɗo. Ko na a waɗay julde ɗo mi ɗonno waɗa lissafi. Ɗume ngatta? Allah ta'ala on wi ma non. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, goɗɗo go waray julirde. O wurti o yehi gal muuɗum, o faandi saare mum ni o ƴewni. Waane, waane on go annditi ɗum laamɗo julɓe ƴewnoto mo. No o wurtori ma o annda o doggan non, o wari o potti. Noy? A ɗo ƴewno yam? O wi ooho. O wi naane, jotta o wi min mi moy? Min mi maccungel Allah Ceniiɗo, mi ƴewnake ma a ɗon yaawa ngurtiɗa. Naane bo jawmam ƴewni ma a nootaaki ɗum kanyum. Jawmam ƴewni ma a nootaaki no ɗum. Allah woni ɓe ƴewno goɗɗo wara julirde ɗo. To wakkati waɗi derɗiraaɓe, kuugal duniya kam fuu ndarnen ɗum ngam juule men ngona ɗe ɓoociiɗe. Iqamus sala, ɓoocugo julde ɗo, aran man kam haala aynugo wakkati. To wakkati aynaama, julde man nde fuɗɗi ɓoocaago kadi. To julde ɗo nde aynanaaka wakkati bo, ɓoocaare kam walaa haa maare. Nde timmiday, nde jaɓa, nde wooɗi fuu, wakkati nde luutan kam, nde timmiday haa mum. To wakkatiji man derɗiraaɓe, zuura, wakkati mum fuɗɗan diga to naange tastake. To naange sotti caka asama ɗo, ɗum wiyete zuura bo naati. To o laardan gal mbeelu bo, accu zillu zawal, o tawa ɗowdi maako ɗo woodi ko fooɗi, wonay caka kosɗe maako. Woodi ɗowdi ngonandi caka naange. To naange fuɗɗi waatugo hirnaange, ɗowdi man bo yeero seeɗa. To a yi ɗo fuɗɗi waɗugo haa ɗowdi ma ɓesdake, saa'i man zuura waɗi. Nden man woni wakkati cuɓaaɗo haa julgo. Amma wi'aama babal ɓe jam'ata ɓe njuula be haa julirɗe, ban wakkatiji ceeɗu, sabbitingo seeɗa kanjum ɓurata, ngam yimɓe keɓa ɗowdi tokko ngara haa ɗon. Amma wakkati arano ɗo, kanyum ridwanullahi subhanahu wa ta'ala. To, e bo asira bo, to yaake ɗowdi ɓii Aadama walla ɗowdi huunde waɗi ban muuɗum, nasti haa ɗiɗaɓre. Ɗowdi huunde waɗi ni haa deydey ban mum, ɓaawo man woodi ko yowi, asira bo naati. Ɓe mbi'a zuura be asira ɗo, mushtarikayni fil waqt, ɗum kawtuɗum haa wakkati, ɗum dillidan. Zuura be asira fuu, larura mum wurtoto kam haa deydey waato mutgo naange. To naange yani, nden woni zuura be asira fuu laruriya muuɗum kam wurtake. Ɗum waqtayni mushtarikatayni fi al-zaman. Wakkatiji man ɗiɗi ɗo, ɗi ɗo kawti haa zaman. Zuura be asira fuɗɗam mum kam feere feere. Amma timmoode larura mum kam gootel. Nyawɗo, o waawataa ummaago, bele ɗum hoyanan mo, o foti o ɗon sabbini zuura be asira fuu haa ɗum fooɗo yeeso man. Goɗɗo ɗaɓɓoowo ndiyam, o heɓaay, on bo o foti o ɗon fooɗa ɗum haa wakkati man waɗa, ngam waɗa ɓe laruriya. Naa wakkati man ɗon ngam a nyoddaay, ngam a huudaay, ngam a be koɗo, a naa ɗon larura. Larura kam, woodi ko fe'i deydey ko shari'a waɗi. Kanjum man a heɓaay julgo, to laruriya man ɗon yaada kadi. Debbo ɗon nder al'aada mum. Wakkati al'aada man o laaɓi nder ɗo, ɓe mbi'a laruriya waɗi. Wakkati man ɗo o yiiwo kadi. To irin ɗo wiyete larura, amma cuɓanɗo be hoore mum non o jooɗo kam, waato o juula Allah jaɓanan mo, amma woodi zunuba hewtoto mo. Woodi zunuba hewtoto mo ngam sabbitingo julde. E to naange muti bo, jonta kam zuura be asira fu julɗo fu o yoɓ. Moodiɓɓe luuri kadi, o yoɓa na, walla bo kayre ka o hufri? To, moodiɓɓe woɓɓe mbi o yoɓa nde. Nde o acci be anniya nde ban mazhaba Malikiya wi'a o yoɓa. Haqqullahi ahaqqu an yuqda. Hakke Jawmiraawo ɗum ɓurata handugo, ɓe mbi lana o hufri. Ngam accuɗo wakkati julde be anniya nde wurti kam, kadi moodiɓɓe woɓɓe kam njaari goɗɗo man ɗo haa hufraago. Amma pottal diga Malikiya ɓe pat ɓe potti, to laamu ɗon dari, laamu diina kam, wakkati man to duunake haa wurto lutti nder darnde o sali julgo, ɓe mbara mo ngam o maaya o julɗo. Ɓe accata mo haa wakkati man wurto. Ɗo kam kere wakkati zuura. Mangariba bo, derɗiraaɓe, kanyum bo diga to naange muti, mangariba waɗi. Esha'i bo be yango safiyaare to ndi majji, wakkati man esha'i bo naati. Laruriya man ɗo dillida haa seekgo buulol. Subaha bo, to buulol seeki, wakkati mum naati. To ɗon yaha, ɗon yaha haa larura muɗum timma, be beetgol ɓaŋiingol, ɓaawo mum sey fuɗgo naange. Ɗo woni wakkatiiji juule. To kadi derɗiraaɓe, ɓii Aadama fuu, awwal ko haani o ayna kam, haala wakkatiiji juule man ɗo ɗe ayne. To goɗɗo ni o wi, "Min mi yiɗi mi ɓooca julde am," awwal sey o arta o ayna julde maako ɗo. To o ayni julde wakkati maare kam, nden kam ɓoocaare maare waɗan. Aynuɗo senuye mum, ayni wakkati julde mum, o kam waɗi dammuɗe mawɗe haa ɓoocaago julde muɗum, derɗiraaɓe. To ngam man, juule man en mbino bo ɗe ɗon no kasi geɓe tati, woodi farillaaje, kanje woni juule joyi. Woodi bo lattiiɗe sunna. Juule sunna bo, ɗen bo geɓe ɗiɗi, ɓe mbi'an ɗo sunna ɗe Annabiijo sallam sunninani en. Tahiyatul masjid en ɗum sunna. Kala juule ɗe Annabiijo waɗno ɗum, solni ummaatoore dow mum fu ɗum sunna. E naflul mutlak bo, Annabiijo sallam yofdi ɓii Aadama ɗo, goɗɗo wari wi mo, o yiɗi o yenda be Annabiijo alayhi salam, o wi, "Fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujud." Ɗuɗɗin sujideeje, mballira yam ɗum dow hoore ma. To nden, waato julgo naafilaaje ɗo, derɗiraaɓe, to farilla ɓii Aadama ŋakkoyi, kanjum man ɗum wiyete ko Allah cikranta mo ɗum yawmal qiyama. E filan bo ŋakkan, goɗɗo juula o numan, ɗo juula goɗɗum fe'oto, amma ko ŋakki maajum ɗo, Allah wi'a, "Unzuru, ndaare, hal li abdi min tatawwu, jeyaaɗo am wood naafila ɗoorayeeje na?" Ngaɗon be ɗoorayeeje man ɗo cikanon mo ko latti farilla. To mawdu'u bolɗe men ɗo, derɗiraaɓe, waato haa heɓtugo senda juule man be wakkati maaje, e bo heɓta limgal juule farillaaje dow mum. Annden zuura ɗo darɗe mum nayi, asira bo darɗe mum nayi, mangariba tati, e bo isha'i nayi, subaha ɗiɗi. Ngam maajum waɗi liman haa maaje haaɗata. Deydey ɗe ɗo to liman juuli, kanko o naafoya, enen bo naafen, en ngurtotiri. Ngam ɗo wiyete wakkatiji man, ɗo woni farilla. Handay goɗɗo faamra be naafila fu ɗum nder zuura, walla bo nder asira ɗum woni. Ndaa ni, kadi wakkati men man, derɗiraaɓe, rammi ɗe haa ɗo ni, en ɗon nder mawdu'u julde man ɗo, haa e Jawmiraawo azza wa jalla muuyi mburundu en ɗum to Allah cenɗo muuyi. Kadi Allah fondu en be aynugo wakkatiji. Kaɓden be calaaje men bo, colnen rewɓe men, colnen ɓiɓɓe men, ko taari en, ngam ɓe njula nder wakkati haa keɓen yerduye Allah cenɗo en fuu. Allah cenɗo fondu en be maajum. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مستقبل الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Derɗiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En ngetti Allah, Jawmiraawo men ceniiɗo, birfinoowo moƴƴe muɗum jemma be naange dow men. O ɗo risko en moƴƴe naftooje en haa ngeendam duniya ɗo ɗe ngalaa keerol. O ɗo risko en bo moƴƴe nafanɗe en ɓaawo maayde men bo ɗe ngalaa keerol. Kadi nder moƴƴe man ɗo, derɗiraaɓe, hokkeego tawfiik haa rewgo Allah. To Allah yiɗi ɓii Aadama, waɗana mo geɗal haa laahira. Geɗal laahira bo, yeɗeego geɗal rewgo Allah watta goɗɗo mara geɗal haa laahira. Yeɗeego iimaanu diga duniya ɗo, yeɗeego tokkaago Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, nden yeɗeego bo haa kala e Allah ƴami fuu ɓii Aadama tawa hoore mum nder ɗon. Kadi derɗiraaɓe, Allah foondi en be yofgo sungullaaji men, ngaren haa suudu maako ɗo, keɗoɗen wakkati haa njuulen julde jum'aare. Hiddeko nden derɗiraaɓe, ban ko mbowɗen, tokkitinen boliiɗe meeɗen, dow mawdu'u men njaasnga njulnga wi'eteeno mawdu'u as-salah, julde. To ka julde ɗum kimmiɗini ɗum masin. Dewal ngal ɓii Aadama rewrata Allah be terɗe kam fuu, julde ɓuran. To julde nde nde ɗon kam, nden kam ɓii Aadama woodi hayru haa Allah ceniiɗo. To wi'aama waane o walaa julde haa Allah bo, kadi fii maako saɗi. Ngam maajum ɓii Aadama haɓda no waawata kam fuu, ngam julde muuɗum laaɓa. En ndaaro haala julde man nder Qur'an, aayaaje ko Allah ceniiɗo wolwani julde man. En ndaaro bo sembiɗingo nde ko annabiijo sembiɗini julde man. Ngam ɗume ɗo? Findingo hakkiilo ɓii Aadama sey o daro diga duniya ɗo julde maako laaɓa. Fii maare caɗɗum masin. Kuugal maare ɓuran fuu saɗgo. Haa goɗɗo waɗa zakka, woodaa ko saɗi. To o tawi jannguɗo waɗna mo lisaafi, sey o itta hokka miskini'en. Woodaa huunde wonde. Amma julde ɗo, deerɗiraaɓe, ɓii Aadama diga taskaraaji mum haa o silmini, kuugal man juutngal masin. To en mbolwani no, deerɗiraaɓe, en ta'i cori ɗuuɗɗi masin dow haala julde man. En ɗonno bo kadi, deerɗiraaɓe, dow kuugal julde man nden hoore mum. To Allah ceniiɗo muuyi bo, dow maajum ngatten tanawulul kalam. Bolɗe men man ɗo, to Allah ceniiɗo muuyi, noy julde man nden hoore maare nde juldete jonta. Ngam en ndaari ɗo taskara maare kam. Diga senuye maare ni, haa ko taskante nde kam fuu, jonta en ngiɗi mbolwanan nde kayre man nden. Noy goɗɗo juldata ngam haa julde man laato jaɓaande? Nder Qur'aanu aayaaje gadduɗe innde julde fuu, walaa aaya ngarka ɓoorta her iqaama, ɓooceego. Si julde man nde wona nde ɓoociinde. Iqamu sala, yuqimuna sala, wa aqamu sala. Kala lafzu garɗo kam pat, julde man ɗon sey nde hawta nde ɗo hurfotiri be ɓoocaago. Haa hadiiseeji annabiijo bo sallallahu alayhi wa sallama, ɗi pat maaji ɗi walaa ɗi njoofi wiigo lafzu ɓoocugo julde. Walaa e annabiijo wi njuule non, waato ɓoocon julde mooɗon. To, e banni deerɗiraaɓe, waato ɗum sappinan ko Qur'an man sembiɗini be ko annabiijo alayhi salatu wassalam o wi ɗo, hollan ɓii Aadama sey o juula, sey julde man laato ɓoociinde. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o wi: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Njuule bano ngiɗon yam juldanmi. Ɓen yiinooɓe mo ma, njuula ban ngi'iri mo o ɗon juula. Enen ɓe ngi'aayi mo, kooƴen her moodiɓɓe men ko ɓe pilli haa sahaabo'en maako, no annabiijo juuliranno, no annabiijo ruk'iranno, no annabiijo sujudiranno, ngam julde man nde wona nde yerdaande haa Allah ceniiɗo, e bo nde jaɓaande. En mbino deerɗiraaɓe, ɓii Aadama nufiiɗo o juulan, ɓaawo hiɓɓingo sharɗiiji yaasiiji julde man, aran ko laarata kam haala wakkati. No o watta julde man ukko nder wakkati mo Allah ceniiɗo yiɗi. Ɗo woni aran ko ɓii Aadama julɗo tefrata yerdo e Allah ceniiɗo. Ɓe ƴami annabiijo sallallahu alayhi wa sallama: "Ayyul a'mali afdal ahabbu ila Allah?" Ngale kuugal ɓuri yiɗeego haa Allah? Annabiijo jaabi o wi: "As-salatu li waqtiha." Kuugal ɓurngal yiɗeego haa Allah ceniiɗo, julgo nder wakkati. To julɗo yeɗaama wakkati o hiɓɓinta, wakkati o aynata, o juula banno wakkati wi, o woodi waato huugo kuugal bonngal, ɓurngal yiɗeego haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To, ɓaawo laarango wakkati julde man ɗo, deerɗiraaɓe, Seyɗan waran wadda kuuɗeeji. Ngel a timminay, a ɗon yewta be waane, habaruuji timmay, muy to ɗi timmi njuula, irin maajum watta ɓii Aadama o juulay nder wakkati. Goɗɗo bo hona nafsu muuɗum, luuta hoore muuɗum, jaalo giɗaaɗe mum, to wakkati julde waɗi kam, bana walaa huunde wonde o menno huugo haa duniya. O yaawana juulirde man, minti 5, 6, halas, o timmini yerdo e Allah ceniiɗo o heɓi, nden o yaha o waɗoya kuugal duniya maako. Juuloowo, deerɗiraaɓe, o ɓaawo nangarɗam maako wooɗi, senuye maako wooɗi, wakkati bo waɗi. Jooni kam haa o juula, o huucita alqibla. O huucita gal alqibla. Alqibla bo, suudu Kaaba wiyete alqibla. Kayru woni qibla julɓe. Jawmiraawo on waɗani ummaatoore ɗo alqibla, nokkuure kuucititten njuulen dow suudu Kaaba. Haa julɓe duniya ɗo ngoni fuu dow suudu Kaaba. Na fuunaange woni alqibla, na hiirna woni alqibla, na woyla, na fombina, suudu Kaaba wiyete alqibla. Ko waɗi enen en ɗo tiito gal fuunaange, ɗon suudu Kaaba heedi haa men. Masalan, en yehi Makka man, yimɓe ɗo kuucindiri njuula non. A ɗo dari tiiti suudu Kaaba, oya bo ɗo dari laare. Maana man suudu Kaaba woni caka mon. Kaaba man ɗo kanjum woni qibla, na fuunaange, na jiha fuunaange. Ngam maajum, ɓii Aadama awwal to o ummake, Haa o juula, o nasta julde, huucititgo maako dow alqibla ɗo, kanjum woni aran tiitaago maako gal julde. Haa meeɗen ɗo, hirnaange suudu Kaaba ngonɗen, o huucita fuunaange. Naa zaati maaru non o ɗaɓɓata, ɗum kam nawattaako. Amma jiha maaru, to o tiitake jiha maaru, ɗum woni o tiitake suudu Kaaba maajum. Ɓaawo tiitaago ndu ɗo, o waɗa anniya nder ɓernde. Juuɗe maako haa ɗe ɓaŋto ɗe kabbira ɗo, o ɗo haɓɓa bo anniya julde. Walaa lafzu bo mo o wolwata be ɗemngal maako o wi'a o janngi, walla bo hannde waato o annino innde julde on o ƴewno nde, ɗo kam pat naa ɗum huunde tawaande haa sunna Annabiijo alayhi salam. Ko laati sunna kam, waato anniya ɗum, ɗum nder ɓernde, lafzugo ɗum kam ɗum bid'a, tawaakano haa Annabiijo alayhi salam. To woodi lafzoowo anniya bo, sey mo waswasu te'i kadi. Tum o cekceko non, o kam moodiɓɓe mbi ko o lafzi anniya man, walaa aybe, ngam haa o siftora fakat o bolwuno ɗo innde lafzu anniya maajum. To ɓii Aadama tiitake gal fuunaange, deerɗiraaɓe, ɗon suudu Kaaba heedi haa meeɗen, o waɗa anniya nder ɓernde maako. Anniya maako ɗo, haa o ɗisano umroore Allah ceniiɗo, o yaako umroore sunna Annabiijo sallallahu alaihi wasallama be juulgo julde nde o juulata man. To ɗum zuura, to ɗum asira, to ɗum wonde haa nder juule man, anniya maako ka wona nder ɓernde. Kanko ɗo jonta o ummake haa o ɗisano umroore Allah, o juula, banno Jawmiraawo azza wa jalla umri Annabiijo yottini. Ɓaawo haɓɓugo maako anniya ɗo, juuɗe maako ɗon ɓaŋto, anniya ɗo haɓɓi. O habbira be lafazu Allahu Akbar. Sifa maako yaake o habbirta ɗo, deerɗiraaɓe, juuɗe maako ɓaŋto haa ngara poondano balbe maako, walla bo noppi maako, walla bo caka maajum. Hakkunde noppi be balbe ɗo, walla deydey noppi maako, walla deydey balbe maako, haa ɗon to juuɗe maako ngari, non habbiraango harminorgo man haani o waɗa wakkati man. O ɗo ɓaŋti juuɗe maako man, o habbira Allahu Akbar. Ɓaawo to o habbiri, ko wari haa julde Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, o hooƴa junngo maako nano ɗo, o waɗa dow wiɓɓere maako, nden o hooƴa nyaamo, o yowa dow maago. Luuraama dow wiɓɓere na, haa jaabuuru na, les jaabuuru, mazhabaaji luuri haa dow maajum, amma tan kam potta ɗum non Annabiijo juuliranno sallallahu alaihi wasallama. Ɓii Aadama waɗa ni, haanay goɗɗo habbira ɗo wicca juuɗe muuɗum haa ɗum juuta. Ndego goɗɗo habbira ni ɗo wicca juuɗe, ɗo wicca juuɗe. Hatta to o juulan be irsal, o waɗay gabdu man bo, o reento wiccugo juuɗe maako non haa neeɓa. Ngam ɗume? Juuloowo ɗo, Annabiijo haɗi mo her harakat. Haɗi mo haa dimbanooji. Ɓii Aadama juuloowo ɗo, Allah o wundotirta. Ndaa ko laati sunna, ɓii Aadama to o habbiri, junngo maako nano man ɗo, ɓaawo ɓaŋtugo juuɗe habbira, ngo warta dow wiɓɓere maako, nyaamo maako yowo dow maago. Ɗo wi'ete no Annabiijo waɗanno, sallallahu alayhi wa sallam. En nanɓe ko Annabiijo wi, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Njuule bano ngiɗon yam njuuldanmi. Ko tana man goɗɗo waɗi bo juulde yahan bo, amma tokkaago Annabiijo ɓuri. Jofɗo juulde, juuɗe mum juuli, Allah jaɓan juulde mum. Allah salataako juulde maako. Juulde man nde woonde, amma kiɓɓinɗo sunna Annabiijo alayhi salam, kanjum man ɓurata haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To, ɗo nder no sifa o darorto. O waɗa istiftahu salah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ɓaawo man o jannga suurawol Alhamdu. Alhamdu man ngol, deerɗiraaɓe, o bismorto kam be sirri. Kala juulde kam fuu ko tawa haa sunna Annabiijo alayhi salam, bismawol kam, kanyum kam be sirri ngol ɗon. Amma be sirri ni Abu Hurayra filli her Annabiijo alayhi salatu wassalam. Woodi moodiɓɓe wi'anɓe bismawol man ganyaaɗum bo, nde laati Annabiijo wannginayno ngol. Amma ko Abu Hurayra tabitini, waato ɓe cirrotono bismawol man Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama be Abubakar Siddiq be Umar, Usman, Ali, ɓe pat maɓɓe o wi ɓe ɗonno bismo, amma ɓe cirro. Ngol Alhamdu be jowtongol dow Alhamdu fuu, ɗum wonan be sirri ɓii Aadama janngirta. Ɓaawo ni to o bismake, o jannga Alhamdu. Juule man bo, deerɗiraaɓe, ɗo cenndi, woodi bannginanteeɗe jaŋde, woodi cirranteeɗe bo jaŋde. Darɗe bannginanteeɗe jaŋde haa nder juulde farillaaje kam, kanyum woni waato haa mangariba ma ɗiɗi arane, haa esha'i ma ɗiɗi arane, subaha bo ɗiɗi muuɗum fuu. Ni kam ɗiɗi mangariba, ɗiɗi esha'i, ɗiɗi subaha timmidiɗɗe, darɗe jeego. Naane ma darɗe 17 ɓii Aadama juulanno. Farilla kam haa nder nyalaade. Jemma be nyalawma darɗe 17. 17 man, nder maaje mangaribaaje arane ɗiɗi, Esha'ije bo ɗiɗi, be subaha ɗiɗi darɗe jeego ɗe, kanje kam jaŋde maaje wangan. Alhamdu maaje wangan, suurawol jowingol dow maaje bo wangan. Haa gorko ma o wangina jaŋde laaɓnde tal. Debbo bo o nanna nafsu maako tan. O wanginanta yimɓe, o wanginanta tana maako, nanna hoore maako, kanjum woni wangingo maako. To ɗum julde wanginanteende, o janga alhamdu man be banguɗum. O jangira bo be tarassul. Jaŋde man laato nde woonde deydey banno haani julde man jaɓre. Lafazuuji maare ɗon mbooɗi, karfeeje maare ɗon mbooɗi. Ngam maajum moodiɓɓe tajwid ɓe mbi, waato jangugo moodo andal fannuwol Qur'an, ɗum fardu kifaya, amma al amalu bihi fardu aynin. Huurugo be andal man kam fardu ayni, ngam goɗɗo juulata bila Qur'anu. Pamarum o jangan alhamdu be aya. Alhamdu man sey ngol laato ngol timmidingol, ngol bongol. E nonnon bo ko o yowi, to ɗum suurawol, to ɗum aya, ko o waawi yowgo no ɗon pat, laato kanjum man bo ɗum janga ɗum boɗɗum. Saa'i o dari o jangata alhamdu ɗo, derɗiraaɓe, be o yowata suurawol walla aya ko o yowata dow alhamdu man ɗo, saa'i man, waato o laato o ɗo huuciti haa tiinde maako tiggoto ɗo, ta gite maako caalo ɗon. Haanay o ɗo tijji tijjino dow. Annabiijo rentini haa maajum, o wi, waato yimɓe tijjotooɓe to ɓe ɗon njuula ɗo, yaama ɓe acca walla bo Allah cenɗo wara giɗɗo maɓɓe loranaaki ɓe. Nden juuloowo to habbiri Allahu Akbar, hakkilo maako sey wonda be julde man. O maata yeeso Jawmiraawo o dari. O wi'a, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin," Allah jaabo mo. "Arrahmanir Rahim," Jawmiraawo jaabo mo. O ɗon nin non haa o timmina alhamdu maajum. Yeɓre nde Allah ceniiɗo, yeɓre bo nde maako, yeɓre bo o hawtu be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, bana wari haa hadisewol annabiijo alayhi salam, hadisewol kudusinkewol Allah cenɗo, annabiijo fillingol haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. "Qasamtu salata nisfayni bayni wa bayna abdi." Allah wi o sendi julde geɓe ɗiɗi hakkunde maako be jeyaaɗo maako. "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin." Ɗo kam fuu je Jawmiraawo Azza wa Jalla. O yetti Allah, o maŋti Allah. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ɗo bo Allah cenɗo mari "Iyyaka na'bud", ɓii Adama bo kanyum tefi haa Jawmiraawo "Iyyaka nasta'in", haa yahi "Ihdina siratal mustaqim". To nden ɓii Adama juuloowo ɗo, ta o laata o goytuɗo Allah ceniiɗo. O ɗo tijji dow, o ɗon ŋaaɓi, o ɗon hande yeecito wuttudu maako nyamru be nandu, ko nasti sey o laara, ko wurti sey o laara, na non handi. Hatta ŋaaɓayeere ɗo to nde waranni ɓii Adama nder julde, annabiijo o haɓda o maɓɓa nde. To o waawan kam o haɗa nde. To ɗum waɗaaki bo, o hooƴa limce maako, waato o maɓɓa hunduko maako, ngam ta latta o ɗon ŋaaɓi yeeso maajum. Ɗum Jawmiraawo Azza wa Jalla o wondi. Ɓii Adama haa duniya ɗo tedduɗo, to a ɗon jooɗi be huunde go, sondaago a miijoto. Kaɓa, kaɓa ngam ta cendoɗa dow maako banno ngiɗɗa. Ɗislugo dow maako a yiɗa. Ɗum Jawmiraawo ɓii Adama titi, Khaliqus samawati wal ard, o ɗo janga alhamdu man, o ɗo janga suurawol man, o janga jaŋde man nde be de'irre. Wala haaje jaawal. Aya o daro dow muɗum, dow muɗum. Non annabiijo jangiranno haa julde mum. O timmina alhamdu, to o timmini alhamdu ɗo, o fooɗa sawtu maako be wi'ugo amin. Ɗum toraago Allah cenɗo jaabo ko o ɗaɓɓi nder alhamdu maajum ɗo. Malaa'ika'en bo, wakkati maajum ngaɗen amin. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi to on jangi alhamdu, walla bo liman jangi alhamdu nder julde, to o timmini ngol, mbi'on amin. To on mbi amin ɗo, malaa'ika'en bo ɗon mbi'a amin. Ko moye amina muɗum yaadi be amin malaa'ika ma, Allah jaabanto mo. Ɗo needi ɓaawo jangugo alhamdu. To, ɓaawo maagol suurawol. To ayaaje goɗɗe o jangi to suurawol, amma o yowa dow alhamdu maajum. Ɓaawo jangugo ɗum ɗo timmina, nangugo koppi maako. Ko wari haa sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o ɓaŋta juuɗe maako ɗen yotto ban yaake o habbirno. Deydey balbe, deydey noppi caka man, gootel man o waɗa, o ɓaŋta juuɗe maako haa he'a non, o nanga koppi maako, o ɗon nangira be Allahu Akbar. Allahu Akbar, o ɗon habbira man, o ɗon yaha suuyaago haa o nanga koppi maako. Sifa nanguɗo koppi muɗum haa ruku'u, derɗiraaɓe, newe maako ɗo dow koppi mal wonata. Haanay o saala o nangoya haa korle. Haanay bo ɓaŋta o nanga haa dow dawɗe maako. Koppi man ɗinni o nangata be newe maako ɗiɗi man fuu. Yaake o nangi koppi ɗo, o yeƴƴortaako nyamru, o yeƴƴortaako bo nandu. Pellel sujidere maako ɗo, ɗon giɗɗe maako ngonata. Hoore maako ta wona tijjinde dow, ta wona jimmitinde bo. Hoore maako yaada e ɓaawo maako kalkal. Ɗo kam fuu ko wari haa sifa julde annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Sifatu ruku. Sifa ruku'ere ɗo, derɗiraaɓe, o turoro be habbirango. To o turake bo, waato o darto, o darna ɓaawo maako man, Taa hoore wona ɗon tijji dow, taa wona bo ɗon jimmiti, taa wona bo ɗon yejjiti ego, taa o hakkilana huunde wonnde. Kanko kam o wonda be babal sujdeere maako ɗo, ɗon hakkilo maako woni. O ɗon wi'a bo, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi." Marra tati, kanjum wi'ete wato cuɓaaɗum. To goɗɗo ɓurni bo, wooɗi, amma ban goɗɗo ɗon juula be yimɓe, ko nandi, yottingo man taa waddana ɓe torra. Marra tati ɗo, he'i naane ma to goɗɗo de'iti deydey ko wi'ata "Subhana rabbiyal azim" marraare, ɗumanina man he'ani mo. Ɗo sifa ruku'u. To o wari ɓaŋtaago, o ɓaŋtodo be "Sami Allahu liman hamidahu". Kuugal ɓaŋtaago man yaadan be lafazu man. To o ɓaŋtake, o timmini, jooni kam o dartake, o wi'a, "Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi." Ɗo kam o ɗon dari haa i'al pat loro nokkuure muuɗum. To o ɓaŋtake ni, o ɓaŋtodo haa o daro. I'al fuu warti nokkuure mum. Ko woni haanay haa ɗo, deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo ruk'a. O ɓaŋto, amma o timmintaano, o dilla sujdeere fahin. Ɗum nakkasa mawɗo haa juulde maako. Ngam annabiijo mo o tindini hadiisi musii'i salaatihi ɗo, annabiijo tindini haa nder maagol, o daro, o dartodo haa kala pengel fuu warta pellel mum. Hatta ya'uda kulla faqarin makana. Haa kala pengel ɓaawo jokkel fuu warta babal muuɗum. O dartodake. To ɗum liman o yaaki bo, "Sami Allahu liman hamidahu" kam na o bi'o, kanko kam liman wi'ata ngol. Kanko bo wi'a, "Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi." O dartodake, o waɗa anniya sujiditgo. Walaa ɓaŋtugo juuɗe maako fahin haa yotto deydey haa o wonno. Jooni kam o dilla fahin les. O dillana sujideere. Sujideere man bo o yahana nde be Allahu Akbar. Ɗum lafzu mo o yaarata. Haanay o yotto non haa lesdi ton, ɓaawo o tiggi tiinde maako o habbira. Ko haani kam, o yaha be sujideere maako. Sujideere ɗo, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin." Mi umraama mi sujida dow i'e jeeɗiɗi. I'e jeeɗiɗi, kanje ngatta sujidana Allah ceniiɗo. To en mbi waane ɗon sujidi kam, haani tawen i'e man jeeɗiɗi fuu ɗon cujidi. I'e man jeeɗiɗi ɗe, wato tiinde, kanjum kam mo'i be nirgal kine fuu. Tiinde be kine ɓii Aadama kam ɗum huunde woore lima. Sujidiɗɗo kam, tiinde mum meema lesdi, kine muuɗum bo meema lesdi. Juuɗe newe maako ɗiɗi, koppi bo ɗiɗi, kooli kosɗe bo ɗiɗi. Haa kosɗe kooli muuɗum, ɗum i'e ɗiɗi lima. Haa koppi bo ɗiɗi, newe maako bo ɗiɗi, jeego, tiinde be kine kam fuu ɗum huunde woore, ɗum woni i'e jeeɗiɗi annabiijo tindini, sallallahu alayhi wa sallam. Sujidiɗɗo o, haanay o latta o ɗon mooɓi ɓiɗɗi ni, sey to ɗum debbo. On kam feecingo jamum man, miijete ɗum haa maako. Amma to ɗum gorko, o feecina haa caka nafɗe maako ɗo, taa o ɓiɗɗa. Koppi maako taa o ɓiɗɗa. Haani to o ɗon sujidi, nafɗe maako, annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, to o sujidi haa yi'e danewol nafɗe maako tedduɗe. Non haani goɗɗo haanay ɓiɗɗo ni, walla bo watira juuɗe muuɗum, wiɓɓere muuɗum wona dow cemɗe zira'eeje mum, naa non haani cujidoowo waɗa. Nden sujideere man nde sifa maare fahin, deerɗiraaɓe, kooli maako newe ɗo huucita alqibla. Haanay o fala juuɗe maako ni, o sujida. Haanday. Haanay bo fahin o lelina ɗe wuttudu bo, o darna kooli maako man ɗo, newe man to o liɓi dow lesdi, kooli man latta ɗi ɗon tiiti qibla maajum ton. Kooli kosɗe maako bo, o tigga ɗi haa lesdi, deeɗi kooli man wonata haa lesdi, kooli man kanjum bo, wato ko'e maaji kam kuucita gal alqibla. Ɗo woni sifa sujideere annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Mbiɗen i'e jeeɗiɗi dow maaje o sujidirta. Kooli kosɗe, kosɗe man ɗiɗi, koppi bo ɗiɗi, newe bo ɗiɗi, be tiinde be kine, ɗum fuu ɗum huunde woore. Ɗo woni i'e jeeɗiɗi. Kanje man kam ɗe fuu maaje ko haani kam ɗe cujida. To woodi ko ŋakki haa ɗo man kam, ɗum nakkata haa juulde ɓii Aadama. Tiinde man to sujidi, farilla kam he'anan mo. Amma timmidiɗɗum man kam, waɗgo ba annabiijo waɗanno sallallahu alayhi wa sallam. Amma to ɗum debbo, feecingo maako ni man ɗo miijeteeɗum, ndego cuurungal maako wonno lattoto. Ngam maajum, kanko kam o feecinay caka nafɗe maako man, cemɗe maako bo, walaa gacce. Amma gorko kam haani feecina. Sujideere man nde bo, o de'ita haa maare haa kala i'al maako pat sujidi. Pamarum man deydey ko o wi'ata, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi" marra tati. Sujideere nde ɗo, o timmini nde, o jooto. Jootaago maako ɗo, be lafzu Allahu Akbar o jootorto. Joonde man bo nde woodi sifa maare fahin. Bana sujideere be sifa mum, joonde man nde o jootto hakkunde sujideeje man ɗiɗi, woodi sifa maare. To joonde juulde kam pat, ɓe mbi ɗe geɓe ɗiɗi. Joonde hakkunde sujideeje man, joonde cakaare, ɗo kam kuugal mum gootal, tinnoore muuɗum woore. Joonde ragareere bo, sifa muuɗum feere. Hakkunde sujideeje be joonde cakaare, kanje man ɗe ɓii Aadama to o jootake, o hooƴa newe maako ɗiɗi ɗo, o yowa dow dawɗe maako. O jootoro bo kosngal maako. O ɗisa bo kosngal nyaamal. Ni kam fowre maako meemaay lesdi. Ɗo woni nde Annabiijo tindini sallallahu alayhi wa sallam. O ɗon sowi kosngal maako, jooɗi dow maagal, kosngal nyaamal bo, kooli kosɗe muuɗum, kooli mum ɗo, ɗon ɗisi her lesdi. Newe maako bo, ɗon dow dawɗe maako. To ɗum joonde hakkunde sujideeje, to ɗum joonde cakaare no bo, nden kam o waɗan wa yaqid bi usbu'i, o haɓɓa kooli maako, o forta wooru, banno Annabiijo tindini, sallallahu alayhi wa sallam, ɗum bo her junngo nyaamo, naa juuɗe man ɗiɗi fuu. Haa joonde caka sujideeje man bo, yeccitaago walaa, tijjaago walaa fahin. O ɗon jooti, kanko kam o ɗon hakkilani yeeso maako ɗo. Newe maako ɗon dow dawɗe maako. Ɗon bo wi'a, "Rabbi ighfirli warhamni wahdini wa afini warzuqni." Kalimaaji ɗo, kanji o wi'ata hakkunde sujideere be sujideere, joonde hakkunde sujideeje ɗiɗi ɗo, naa o jetto non, woodi ko o wi'ata, "Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa afini warzuqni. Rabbi ighfirli warhamni wahdini wa afini warzuqni." Marraare woore. O loro o waɗa sujiditgo fahin, o dilida be Allahu Akbar. Sujida sujideere ɗiɗaɓre, sifa maare ban artunde go kalkal. I'e jeɗɗi go o sujida dow maaje. Newe maako ɗo tiiti fuunaange, kooli kosɗe bo non, tiinde be kine ɗon meemi lesdi. O ɗo feecini hakkunde, waato nafɗe maako. Ɗum bo o wi'a, "Subhana rabbiyal azim wa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi," deydey marraaje man ko watta tati. O ummoro be sakina, be de'ire maako, o ummoro Allahu Akbar, o dilla dow. O heɓi darnde. En ndaari sifa no o fuɗɗirta julde man, o habbira. En ndaari bo wakkati no o wonta yaake o janngata. En ndaari bo no o nanngirta koppi maako, e to o ɓaŋtake no o wonata. Nden sujideere maako, no o sujidirta nde, e no o jootorto hakkunde sujideeje man ɗiɗi, o sujida ɗiɗaɓre. Jooni kam o dilli dow, to ɗum julde darɗe ɗiɗi ma o heɓi darnde, lutti darnde. Ɗo woni darnde woore. To o ummake deerɗiraaɓe darnde ɗiɗaɓre ɗo, o jannga haa maare bako o jannguno aran. Allahu Akbar ɗo, to o ummake, khalas, o nannga alhamdu. Ba tindinɗen naane, ɓaawo alhamdu o yowa suurawol, walla bo to woodi aayaaje ɗe o reeni, o yowa dow maajum. O loro o waɗa ruku'u maako ban naane, ban tindinɗen naane ruku'u maako ɗo, non ruku'u maako on wa'ata. O huuwa kuugal darnde arande go, haa ɗiɗaɓre man bo, haa o timmina darnde man ɗiɗaɓre. O sujida hakkunde, o jooto hakkunde sujideeje ɗiɗi. Ɓaawo man o loro o jooto joonde maako, waato jotta kam haa darɗe ɗiɗi. To ɗum julde marde darɗe ɗiɗi ma, joonde silminaango o woni, ban subaha. To ɗum ko luuti subaha bo, joonde cakaare o woni. Joonde cakaare nde ɗo, to naa ɗum haa o silmina kam, joonde maako ban caka sujideeje kalkal, o jooto dow kosngal maako ɗo, o ɗisa kosngal maako nyaamal, nden kooli maagal ɗon ɗisi haa lesdi. Newe maako bo ɗon dow dawɗe maako. Haa o watta attahiyat, junngo maako nyaamo ɗo, kango kam o nyobba kooli maago, o forta sappordu ɗo. O waɗa attahiyat. Attahiyatu ɗo o jannga ngol haa o timmina, amma walaa waɗgo salatu ibrahimiyya. Ngam ɗum joonde cakaare o woni. To ɗum joonde ragareere bo, ɓaawo attahiyatu man, o jannga salatu ibrahimiyya, ngol annduɗen, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, haa yaago timmoode maagol. To ɗum haa o silmina, amma to ɗum julde nde naa nde darɗe ɗiɗi, ɗo kam o jannga attahiyat. To o janngi attahiyatu ɗo timmini, o roɓo o ummo. O ummo dow. To o jinni darnde maako, o habbira be ɓaŋtugo juuɗe maako go, banno o waɗno haa aran julde maako. Ɗo wari haa sifa hadisewol Annabiyu sallallahu alayhi wa sallama, deydey no o tindiniri julde maako, no sahaabo'en ngi'iri o juuli. Jooni kam, o janngan darɗe maako tokkotooɗe kam, to ɗum mangariba nde woore lutti. To ɗum tanaa mangariba ɗiɗi lutti, amma alhamdu tan o haɗata mo. To o timmini alhamdu, o yowataa suurawol, o yowataa aaya dow man. O waɗa darnde maako ban tindinɗen, tindinoore man darnde ndeya go, non ragareere man bo, haa o timmina darɗe man ɗiɗi ɗe fuu alhamdu ɗe mari. Ɓaawo man, o jooto, joonde maako ragareere kam, fowre maako meema lesdi kadi. Kosngal maako ngal o jooɗorino go, o yerɓa ngal jonta kam, o jooɗataako dow maagal. Haa joonde ragareere, kosngal nyaamal kam sanjataa kuugal muuɗum, ngal ɗon ɗisi kooli maagal ɗo, ko'e maaji ɗon haa lesdi. O jo'inan newe maako dow dawɗe ban naane, nden o naata janngugo attahiyat, ɓaawo man salatu ibrahimiya, nden o moltoro Allah ceniiɗo her kuuje nayi, her yiite jahannam, azabul qabri, fitnatil mahya wal mamat, be fitna Masihu Dajjal. Ɗo annabiijo tindiniri sahaabo'en muuɗum no ɓe njuulirta juulde man. To ka deerɗiraaɓe, en tindini kuugal, amma na ko janngete jur nder ɗon, kanjum bo nango ɗo heɓan ɗum na? La. To goɗɗo waawan janngoygo, o laara defte o reena ɗum. To o waawataa bo, o yaha jannguɗo wi'a mo ɗum, o winnda ɗum, o reena. Ko o janngata hakkunde sujudeeje maako. Attahiyat, alhamdulillahi deerɗiraaɓe, haa meeɗen ɗo, ɗum moƴƴere Allah ngonduɗen. Yimɓe pat danyaama juulɓe non. Amma seyɗaanu iwri gal moƴƴere man torri en. Woodaa risku ɓuri goɗɗo o danyaama o juulɗo. Kanko kam o taw o ɗon juula non diga fajira. Ngam ko waɗi ɗum risku ɗo, sahaabo'en annabiijo, waato ridwanullahi ajma'in sallallahu alaihi wasallama, nyalde feere annabiijo wolwani ɓe haala. O wi ɓe yo, Allah holli yam darngal no tammi waago. Holli mo be baawɗe mum. Allah woodi baawɗe man. Sappini mo, o wi o laari annaboojo goɗɗo, ƴowni yimɓe, ƴowni yimɓe. Walaa ko tokki mo sey goɗɗo gooto. Annaboojo goɗɗo bo ko gooto walaa ɓaawo mum. Annaboojo goɗɗo yimɓe ngaɗaay 10, ɗon ni ɓe kolli mo nargewol ɓalewol yimɓe non. O wi ɗo kam ya jawmam teema ɗum yimɓe am, ɓe wi mo kay, ɗo ɗum Muusa be yimɓe muuɗum. Ɓaawo maajum, Allah ceniiɗo sappini mo ɓalewol gal wuttudu ndu be ndu pat, ɓe mbi mo ndaa ɗo woni ummaatoore ma, 70,000 ɗon nder maɓɓe bo ɓe nastan aljanna bilaa korosiye sam. Allah waɗ en nder maɓɓe. Ndaa ummaatoore ma, nder maɓɓe ɗo 70,000 yadkhuluna aljanna bi ghayri hisabin wala iqab. Walaa korosiye, walaa yangada. To annabiijo nde yewti ɓe haala ka, nasti saare mum. Nde o nasti juulirde ɓe ngonno, ɓe kooti ɓe ɗon mbi to ka kadi. Allah anndi ɗum ɓe en 70,000 ɓe ɗo. Aran ko ɓe mbi ni, woɓɓe mbi teema na ɗum enen, enen woni wonduɓe be maako, enen woni nyamduɓe be maako, yedduɓe be maako, teema ɗum enen. Woɓɓe mbi kay na ɗum enen, enen kana en cilmu labbi ndewannoɗen. Ay, Allah on handi en cilmuɗen, teema ɗum ɓiɓɓeeji men. Ɓikkon men kam meeɗayno hawtango Allah, meeɗayno keferaaku, teema ɗum kamɓe. En ndaaray moƴƴere man no foti na? Moƴƴere goɗɗo danyaama o juulɗo ɗo, ndaa mawnugo maare. Amma Iblis waɗi istighlal. Jonta kam to en ƴami ɓeye woni ɓe janngay, ɓurna kam pat danyaaɓe haa diina. Ɓurna kam fuu mo anndaa attahiyat kam tawɗo diina kanjum woni anndaa attahiyat. Ngam diga o ɓinngel o ɗon fijira ngol. To o ummake o ɗon juula attahiyatu o wiyata ngol, attahiyatu. Non, non, non. Attahiyatu o wiyata. To a nani o wi'a attahiyatu, a anndi o janngay ngol. Attahiyat, attahiyatu. Ngam ɗum huunde ronaande, huunde jaɓaande. To ɗo man ɗo, deerɗiraaɓe, haani hayru mo Allah hokki en man ɗo, goɗɗo diina ronataake. A tawan ɓii Aadama juuloowo jonta wakkati joyi, amma o meeɗay ƴamgo ko Allah tagi mo, kanko kam ko o danya ɓe ɗon ngaɗa, o ɗon waɗa ban maajum. Ko o danya, o taw diina. Baaba maako, maama maako fuu e juulɓe. Attahiyatu o janngay, salatu Ibrahima o janngay, woowa nana nanta be yi'a yiita ɗo, warti ɗum diina maako non. Amma naa non ɗum wa'i haa Allah ceniiɗo. Ngam maajum, deerɗiraaɓe, kala ko mbolwanɗen haani jannge, haani ɗo fuu, goɗɗo mara wakkati janngoygo ɗum. Wiigo mi sukli kam, naa ɗum geldol nyande darngal. Sey ɓii Aadama jannga ɗum. En tindini kuugal, amma deerɗiraaɓe, kuugal man ngal he'anta ɓii Aadama, sey o ƴama ko janngete, ko wi'ete Qur'aanu deydey suuraaji, o janngan alhamdu be goɗɗi bo ɗi o yowa o juulda ɗo, ɗo kam ɗum fardu ayni dow kala ɓii Aadama fuu, debbo men be gorko men fuu. Ko moye o laarana hoore maako, laarana saare maako, no ɗum sahorto. E woodi bo huunde mawnde nde wakkati men he'ata mbolwen dow mum, teema reena jum'aare warande, sellititgo kuuɗe juulde man. Jonta tindinoore tindinen ɗo, kuugal mowiingal non. Ndaa no darnde wa'i, ndaa no sujudeere wa'i, amma anndugo ɗum he'anta goɗɗo. Ngam nde wonnoto, o anndaa no mo'inirta nde. Ngam man sey o annda farillaaji maare, sunnaaji maare, giɗaaɗi maare, ganyaaɗi, ngam to ɗo ŋakki, o anndi ɗum farilla, ni o watta. To ngol ɓesdake, anndi ɗum giɗaangol, ni o watta. Amma goɗɗo waawi sifa juulde kam kamilan, amma o anndaa kanko kam ko ɗume woni nder maare. O anndaa ngal farilla, ngal sunna. To woodi ko waɗi juulde man, o wi'a en njuulo feere tan. Na o anndaa. Ngam maajum anndugo tafsilan kuugal juulde man ngale pat, ndaa no foti, ndaa no foti ɗo, be maajum goɗɗo waawata mo'inirgo juulde mum. No o heɓtirta o waɗa qabla, no o heɓtirta o waɗa baada, sey to o anndi ɗum. Yo kadi en accata wolwango juulde man to Allah muuyi haa peecinen dow maare, amma bo nde mbolwuɗen kam pat, lornen goɗɗo pat haa janngoygo. sey o janngoya. Huunde bo fuu taata wi'o, mi anniya diga mi ɓinngel, he'antaa ma haa Allah Ceniiɗo. Njaha pe'ina dow moodibboojo ko janngu, mallum nananam attahiyatu am ɗo, o nanay attahiyat ma. Ngol ndonɗa man to yaadi be ko winndi kam jam, o wi'a ngol bonngol. Ban no jannguɗa ngol ɗo, non ngol winndori. Darnaango ma bo, pe'inaya ɗum dow jannguɗo. Nananam darnaango am ɗo, ko ɗum ɓinngel janngungel kal, to o nani yaadi be ko binndi mbinndi, nden kam darnaango ma man ngo wonngo. Kadi Allah Ceniiɗo foondu en be maajum. Darnen haa ɗon deerɗiraaɓe, nder mintihon ɗiɗon ɗo, inchallah, woodi ko ngiɗɗen hewtingo ummaatoore. En nanno deerɗiraaɓe, jum'aaje deydey ko saali ɗiɗi haa saali nde ɗo fuu, wuro men ɗon tasko ngam ɓesdugo hayru, waɗna en waato asaweere pat, juulirde maran haa muuɗum jemmaare, nde yimɓe maajum keɓata deftere, ɓe njannga deydey ko laɓɓinanta yimɓe diina. Jonta bako ngiɗɗen wolwango haala juulde, haala nangarɗam, haala senuye, ɗo man ɗo, ɗum jannge haa juulirɗe meeɗen. Yo fuɗɗu, na woodi juulde nde ɓe kaɗi, nde ɓe umri, a'a, fuɗɗam man kam ɓe ayni juulirɗe bakin 10. En janngino inɗe maaje bo, waneere ɓe njanngan e muuɗum, waneere ɓe njanngan e muuɗum. E nyalde bo hoocaama nyalde ɓurnde margo ferewnde jemma jum'aare. To alamisa nyalli jemma jum'aare, amma ɗum bo na ɗum doole sey nden. To yimɓe fattude man, nano'e man ndaari, won nyalde wonde jemmaare wonde yahanta ɓe, poti ɓe ngaɗa jemmaare man nden. Ɓaade ko wi'no nde ɗo kam, ngam kayre ɓuri ferwango ummaatoore. Jannginooɓe ngalaa wakkati maajum cukle. Yo, to woodi woɓɓe kam na kayre bo, poti kanyum bo ho'ugo deydey jemmaare leɓanande ɗum. E bo deerɗiraaɓe, ɗum maɓɓaayi waazu kala ngaɗannongu fuu. Kala nashaɗa hayru gaɗannooɓe pat ɗum maɓɓaayi, wa innama ɗum nufay ɓesdugo. Na wi'aama jonta kam kala ko dimbotono kam fuu daro, ɗum maajum lutta jemmaaje man non, a'a. Na non. Yimɓe ɗon no be tartibum kuwa, walaa ko darna haa maajum. Ɓaade tan ndaa hayru, hayru man bo mo ɓesdugo, ɓii Aadama fuu ay anndinaama, to haa juulirde nde o heddi, o waran haa maare, to wonde o yahan haa muuɗum, amma ɗum faddataako no kuwannooɓe ko lutti non. E bo, waato ɗum ayyinta bo sey jemmaare man. Foti woɓɓe kam haa juulirde muuɗum won ko ɓe marno jemmaare man, yo, damata canja jemmaare wonde feere. Ɗum famrataake deerɗiraaɓe, waazu fuu walaa sey ɗo man. Na non woni mafhum, mafhum kam ɗum yiɗgo ɓesdugo hayru. Annabiijo alayhi salam o wi, muuminiijo haarata hayru haa kempe muuɗum laata nder aljanna. Allah hokku en kempe men haa aljanna. To, kadi colanen haa nango bolɗe Allah man bo ɗuɗɗum. Ngam nanoowo kam, kanko tammi wootugo, kanko tammi huurugo, kanko tammi heɓgo poondeki haa Allah. Allah wallu en dow maajum. Ɓaawo man deerɗiraaɓe, waato en nanino haa ɗo seyo masin. Deydey balliɗe mbalɗen haa juulirɗe go, boorowol boorowol ɗo, nyande liman janngani en, ndaa ko ɗe ngaɗi, belɗum masin. E bo ndaa ko lutti jonta bo, ɗum bo ɗum belɗum. Amma deerɗiraaɓe, ta en tampo haa maajum. Kala nde jum'aare jum'i timmini fuu, winndo e man ɗon jooɗi haa dammuɗe man ban naane. En ɗon ciftinira ɓii Aadama mo fuɗɗayno ma, o wona haa koɗol hayru maajum. Goɗɗo naane ma o ɗonno hokka ma, siftora o yaala winndo e maajum ɗo, o winnda. E bo ngaɗen ka wallindirgo hakkunde meeɗen man, goɗɗo fuu colnen mo ngam ɗum waɗa. To en keɓi huunde man nde ɓoocake, hayru ɗuɗɗo masin ɗum tammi waɗango en. Allah Ceniiɗo foondu en be hayru. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما الرحيم. قال الله جل جلاله: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، من أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Deerɗiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En ngetti Jawmiraawo men ceniiɗo, dokkuɗo en foondeego tawfiq. Ngaren haa suudu maako ɗo, waato ngaranen bo kuugal manngal. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, o holli en noy waato kuugal jum'aare ngal, ngal foti darja maagal. O wi: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Annabiijo wi hakkunde juule jowi farillaaje ɗo, hakkunde jum'aare yaago jum'aare, hakkunde Ramadan yaago Ramadan, Allah liɓan, hefan kalluɗi pamari ɓii Aadama to o luncitake gedde lattiɗe kabairaaje mawɗe. Holli nde ɓii Aadama wari jum'aare fuu, woodi hayru mawɗo o heɓi diga jum'aare nde ɗo yaago jum'aare waroore. Allah wilan boofi ɗiɗo yaago ko saali, warande bo hakkunde muuɗum be nde ɗo banni. Kadi deerɗiraaɓe, alhamdulillah, en ɗonno mbolwana haala juulde. En nani, en nantake, en janngi mawnugo juulde haa dow ɓii Aadama juulɗo. Bal walaa ko ɓii Aadama jogoto nder maral mum o yahra laahira haa dewal maako, sanjana mo juulde ɗo. Annabiijo alayhi salatu wassalam, o holli en deerɗiraaɓe, juulde ɗo ɗum imadu din, daŋraŋgal diina, gimsigiwal ngal diina ɓii Aadama dari dow mum. To o ɓooti juulde man nde ɗo banno haani, diina maako fuu ɗon dari. To o acci juulde man ɗo o juulaayi nde, walla bo o juulaayi nde bana no haani, nden bo diina maako man ka yirbi. Jawmiraawo ceniiɗo holli en no juulde fotani ɓii Aadama kanyum bo be o wi: "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Juulde nde reenan juuloowo nde nder kala nyidduɗum be ko Allah haɗi fuu. Kala ko nyiddi e ko Allah. Enen bo nanen ko sahaabo'en man ngi'ino, ko ɓe pilli, no annabiijo juulirno man, no annabiijo huurno kuugal juulde ɗo, enen bo kuuren ngal bannon, ngam juulde man laato jaɓaande haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Deerɗiraaɓe, Jawmiraawo azza wa jalla, o holli en deydey ko paamen kulen. Ngam juulde man ɗo, Allah tindini juule man ɗiɗi fuu. "Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un." Muumini'en tinake, ɓen laatiiɓe hulooɓe Allah haa nder juulde mum. Kala muuminiijo ɓoocoowo juulde fuu, Allah wi o tinake, o heɓi haaje maako ko o yiɗi duniya be lahira. Al-falah, humtugo haaje muuɗum. E non bo, deerɗiraaɓe, Jawmiraawo ceniiɗo: "Fa waylun lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'un." Ɓee ɗo bo ɗum juulooɓe, amma Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o holli, deerɗiraaɓe, kamɓe bo waato bone woodani ɓe. Waylun wi'aama ɗum waadiwol kulniingol, kallungol, gonngol haa nder yiite jahannam. Allah reen en humpitaago ɗum, ya rabbal alamin. Reen kala juulɗo Allah fuu. To, banni deerɗiraaɓe, ɓii Aadama, Allah ceniiɗo tindini juulooɓe man ɓe geɓe ɗiɗo. Ɓee ɗo mu'minuna ma falahu wa najahu. Ɓee ɗo tinorake be juule mum. Ɓee ɗo bo ɗum nder juulooɓe non, amma Jawmiraawo wi bone woodani ɓe. Ngam ɗume? Yeebaago hakkeeji juulde man. Wari haa hadisewol annabiijo alayhi salatu wassalam, ɓii Aadama to juuli ban no haani, ban sifaaji juulde wardi, o juuli juulde man nde timmidini nde, to nde o silmini haa maare, malaa'ika'en ngara hoo'ugo nde, kuugal boonngal o huuwi, ngal koyeteengal, ngal ƴeeŋne asamanji. Allah Ta'ala to ɓe njottake duŋo ɓe maɓɓitana juulde man asamanji, nde jo'ine haa pellel kuuɗe booɗɗe jo'inte. Kalla inna kitabal abrari la fi illiyin. To, juulde man to nde jo'inaama babal ngal ɗo ɗo, nde torano jawmiire man: "Jeyaaɗo Allah, a reeni yam, a halfake yam, a hokki yam ban sarɗiiji am nga'i, an bo Allah reene, halfe, waato bandirɗa mi ɗo." Ɗo kam goɗɗo juuloowo ban no haani. Oya bo to juuli wo'inaay, faalaaka no nde wa'i, ƴamaay, tindinaaka, janngaay, kanko man bo juulde maako o juuli ɗo, malaa'ika'en ngaran kooƴa nde, nde ɗum umroore Allah ceniiɗo, fala tufattahu laha abwabas sama. Dammuɗe asama omtantaake nde, ngam naa ɗum kuugal boonngal. Ɓe lortana mo juulde man haa yeeso maako ɗo, ɓe mbi'a mo salatuka marduda, juulde ma lortaande, ɓe ngubo nde haa yeeso maako ɗon, kayre bo nde waɗa do'a dow maako, nde wi'a mo: "Jeyaaɗo Allah, a yeebake yam, a hokkaay yam ban no haani, an bo Allah yeebe duniya be lahira." Inni ɗo juula, amma bone o juulata. O ɗo juula, amma bone o juulata, ngam o anndaa ko o juulata. O anndaa ko o woni. Huunde nde o yi'i yimɓe ɗon ngaɗa, walla bo huunde nde o roni, o tawi saaro'en maako ɗon ngaɗa, o ɗon waɗa ɗum non. To ngam maajum, kootiren deerɗiraaɓe, en ngewtani juulde man diga aran taskara maare, diga senuye maare. En ngewtuɓe ɗum haa darnde meeɗen ɗo, alhamdulillah. En ɗon bo njokki deerɗiraaɓe, haa en ngari dow haala sifa juulde nden zaati mum. Noy juulde man nde juuldete, noy sifa maare wa'i? To, deerɗiraaɓe, sifa juulde ɗo, waato en ngiɗi annden sifa maare umuman, ɓaawo man annden kuuɗe maare bo tafsilan. Juulde, deerɗiraaɓe, ɓii Aadama to o wari anniya o juulan, ɓaawo sarɗiiji ɗi mbiiɗen go kam kiɓɓi, senuye maako hiɓɓi, sarɗiiji gaɗanɗi Allah jaɓana mo juulde maako ɗo, nder maaji man, deerɗiraaɓe, ɓe mbi shurut hidde ko juulde man nde jaɓe. Woodi sarɗiiji juulde ɗi sahaago, woodi bo sarɗiiji waato ɗi wajibaago. Ɗi to keewaayi, juulde wajibataako dow ɓii Aadama. Ɗi bo to keewaayi, to o juuli Allah jaɓantaa mo. Sarɗiiji wajibaago juulde ɗo, deerɗiraaɓe, kanji aran kam julndamku. To goɗɗo naa o julɗo, juulde maako sahataako. Sey to o cilmuɗo. O julɗo hiddeko julde maako, hiddeko julde wajibo dow maako. To, e nonnon bo derɗiraaɓe, laataago wakkati bo nasti. To wakkati naataay, julde wajibaaki dow ɓii Aadama, ko julɗo. Sey to wakkati naati, hiddeko julde man nde wajibo. Ɗum sharɗiwol haa wajibaago julde. To ɗum debbo, senaago maako haa al'aada iyam hayla be ɓesngu. To ɗum ɗo ɗon haa maako, nden bo julde man nde wajibaaki dow maako. Hakkiilo, to ɓii Aadama o ɓoortaama hakkiilo maako, o ittake, o laatake o ginnaaɗo, julde wonaay dow maako. At-tamyizu wal bulugh, balingaago laato anndi ko laati boɗɗum be kalluɗum. Ɓinngel pamarel ngel duuɓi 5, 6, julde wajibataako dow mum. Ndaa ɗiɗo ɓe mbiyata shurut wujubi salah, sharɗiiji wajibaago julde. Laataago ɓii Aadama o julɗo, laataago bo wakkati waɗi, senaago her iyam hayla be ɓesngu, ɗo bo laarani debbo. Hannde margo laato naa ɗum goɗɗo ginnaaɗo, o marɗo hakkiilo. O woodi bo naa o ɓinngel, o woodi tamyizu wal bulugh. Ɗo to ɗum waɗi dow ɓii Aadama, kanjum man ɗum wi'ete sharɗi julde kam wajibake dow maako, o debbo be o gorko fuu. Amma tan Annabiijo alayhi salam o holli umren ɓikkon men julgo diga duuɓi 7. Duuɓi 7 umren ɓe njuula. Deyel e gorgel fuu, to ngel waɗi duuɓi 10, ngel fiye, ngel hulne to ngel juulaay. Ngam ɗume? Haa julgo man laato ɗum ɗabi'a maako, ɗum mbowka maako, terɗe maako eltake, ne'ake dow julde maajum. To wakkati maare waɗi, waawataa luttugo o juulaay. Sharɗiiji sahaago julde bo ɗon. To ɗi kiɓɓaay, julde ɓii Aadama sahataako. Kanji bo ɗum ɗiye? Shurut sahaago julde ɗo, nder maaji kam senaago. Waato habas be hadas fuu. Ɓii Aadama juuli, amma senuye maako waɗaay. O ittaay hadas, to yiiwaago janaba ɗon dow maako, o yiiwaaki. To nanngugo wajibake dow maako, o nanngaay. To ɗum walaa, o heɓaay o taami man bo, o taamaaki kadi bo, ɗo ɓe wiyata hadas ittaaki haa maako. Julde maako jaɓataake. Habas bo, ko takki mo limse ɓanndu maako be nokku o juulata. Ɗo man bo to ittaaki, julde maako jaɓataake. Ɗo ɗum sharɗiwol gootol. Waato senaago her habas be hadas, to ɗum senuye man waɗi her ɓii Aadama, nden julde maako fuɗɗata jaɓeego. Ɓaawo man, huucitgo maako dow alqibla. O wona dow alqibla o huuciti. To o huucitaay qibla be anniya amdu, julde maako sahataako. Qibla bo, derɗiraaɓe, en mbolwani ɗum, waato Kaaba wiyete qiblatul muslimin. Hiitaago men fuunaange ɗo, ngam Kaaba gal ɗon heedi haa men. Wottitooɓe hirnaange bo, ngam Kaaba ton heedi ɓe. Woodi nde julɓe tiitooɓe fombina bo, wottitooɓe woyla bo, fodde no suudu Kaaba man jooɗori ɗo, suudu Kaaba kayru wiyete qiblatul muslimin. Ɓii Aadama haa o woni pat, kayru o jiha maaru o tiitoto, daayiiɗo kam wajibinaaka o heɓa ndu kayru man, ɗum kam ɗum wattaako. Amma jiha maaru, ban enen wonɓe haa ɗo ɗo, jiha suudu Kaaba man fuunaange heedi haa men, ɗon ɓii Aadama huucititta o juula. Nden satrul awra, suurugo al'awra. Ɓii Aadama, to haa o juula sey o suuro. Suurungal ngal sariya tindini. Suurungal gorko woodi no haaɗi. Suurungal debbo woodi no haaɗi. Suurungal man ngal ɗo kangal wi'ete waato sarɗiwol haa jaɓeego julde ɓii Aadama. Ngam to o waɗaay non, julde man nde sahataako, to nde sahaaki bo, Allahu subhanahu wa ta'ala jaɓantaa mo nde. Gorko, derɗiraaɓe, woodi cuurungal waajibiwal, woodi bo cuurungal deydey lattingal kamal. Waajibiwal kam, ummo, derɗiraaɓe, jaabuuru maako be koppi ɗo suuri. Ɗo to ni ɓii Aadama juuli, nokkuure man nde suuraaki, na o walaa bo, o woodi dabare ko o suurira ɗum, julde man nde sahataako. Allah jaɓataa nde. Nokkuure ɗo, derɗiraaɓe, waato woodi no ɗum warata haa men ɗo. Haa men ɗo, goɗɗo daro ni o juula, cuurungal maako he'aay koppi be jaabuuru kam, en meeɗaay yi'go ɗum. Marɗo hakkiilo waɗaay ɗum. Amma woodi ko watta nanndi be non. Haani findine haa maajum. Derɗiraaɓe, ɓii Aadama ɗo juula, amma o juula be dawrawol cokol non. Walla bo sirla maako ɗo haɓɓi haa les jaabuuru maako. O daro o sakalno ngol, o wakkito gal ɗo, o wakkito gal ɗo, o daro ɗo juula. Fakat wuttudu maako ɗo kam ɗo wangi. To sirla man ɓaŋtake no haa ka yowake dow jaabuuru, woodi ko wi'a maajum. To ɗo haani tinditine haa man jihaare worɓe. Cuurungal ɓii Aadama ɗo, o daro ɗo o wakkito. Buttuli maako man, jaabuuru maako man, sirla maako bo ɗo haa haddorde maako ton. Ɗo to o waɗi, Tuurngal maako man ɗo fihi nazar. Ngal woodi soynde timmididgo. Ngam ɓe mbi'no mo jaabuuru maako ɗo ta ŋakka suuraago, haa yaago koppi maako. Haa wakkere limcon pamaron bo, kanyum bo woodi non. Woodi ɗon bo ko fe'oto. Goɗɗo maran simisiyel jaddel pamarel. To o waɗi ruku, ɓaawoore maako wanga, kanyum bo suuraaki non. Alhaali to o ɗon dari o wi'an o suuri jaabuuru maako be koppi maako. Amma famɗugo toggoyel man ɗo, yaake to o suurake, latto ɓaawo maako kam, keɓɗo ton kam anndi o suuraaki. Umma jaabuuru maako yaago koppi e mbino go, heɓaayi suuri. Ngam ɗume? Famɗugo toggoore maako dowre man. Ɗon waɗa bo derɗiraaɓe, ɓii Aadama, laataago maako derɗiraaɓe, o ɗon ɓorni jallabiyaare non sokre dari juula. Jallabiyaare bo ɗelemnde. Daayiiɗo kam ɗon yi'a mo o suuraaki. Ɗo bo ɗon fe'o haa ɓiɓɓe Aadama worɓe. Ndaa ni derɗiraaɓe, jallabiyaare sokre, ɓii Aadamaajo, waato o wi'a o juldan be maare non. Nde sokre nde ɗelemnde, foti waato cuurungal maako ɗon wangi, daayiiɗo kam fuu ɗon yi'a o suuraaki. Ɗo bo wakkere worɓe man haani pindinen. Foti goɗɗo ɓorno limcon pamaron, o wi'i teela man nyootana mo sey o wanga ba Allah tagri mo. To o ɗon darike o ɗon suuri, amma goɗɗo fuu ɗon yi'a mo o ɗon waali yaasi. Ɗo bo haa limcon pamaron. Limce mawɗe man woodi boofi watta haa maaje, pamare man bo woodi boofi watta haa mum. Inno on o nyooti ngam o suura al'awra maako, ka Allah cenɗo wajibini o suura, sey ɓaawo man o yaha o takka limcen ɓanndu maako. Koo moye ɗon dari laara mo no wa'i ɓaade, nonde ɓanndu maako tan woni yi'ataako. E ƴulni, e ƴulnaay ɓanndu maako fuu ɗon wangi. Ɗo kam haala wakkere worɓe derɗiraaɓe. Tambi cemmbiɗɗo masin watte haa pellel man. Ngam cuurungal ɗo ɗum shartun li sihhati salatil insanil muslim. Sarɗiwol haa sahaago julde ɓii Aadamaajo. To en mbolwi dararaatji man kadi deydey ko haani yeccite gal wakkere worɓe. Ngam famɗi goɗɗo haa men ɗo o daro non o ɗon juula ngi'en mo, amma jaabuuru be koppi suuraaki. Amma ndaa ko mbiimi en ɗo, ɗum ɗon waɗa. To haani o laara kadi no o juulirta. Limcon pamaron o ɓorni ma, o laara kadi no kon ngatta be maako. Ɓiɗɗugo maako haa kon ɗon sifi mo. Defte pat mbindi ɗum, ɗum huunde hallunde masin. Ɗo kam gorko mbolwanten, en cuwa memgo wuturu debbo. To, e banni derɗiraaɓe, laataago maako limce ka ɗe mawɗe, amma sirla walaa, toggoore non. To ɗum tekkuɗum kam walaa baasa. Toggoore tekkunde walaa ko ɗume, amma toggoore bo ɗelemnde. Walla bo dawrawol, o wakkita ngol, o acca buttuli maako, o ɗon juula non non. Ɗo kam fuu nder ko haanaay ɓii Aadama gorko o waɗa non maajum nder julde maako. To, kadi en mbino waajibi kam jaabuuru yaago koppi, amma ko ɓuri non kamal, timmidirgo julde ɓii Aadama. Haanaay wanyaama ɓii Aadama juula dow balbe mum ɗo walaa huunde. O woodi limce kam, haanaay non man waɗa. O marataa bo limce fahin dasotooɗe haa ɓura semmbe. Sirla dasotooka, saalo haa kolɓule maako, huunde wanyaande masin. Ɗum dawrawol, ɗum toggoore, ko ɗum nde haanaay goɗɗo mara limce gorko dasotooɗe saalo kolɓule maako. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama reentini ɗum. Dasgo limce muuɗum wakkito ɗe, ɗe ɗum dasa lesdi ɗon yaha ɗo, ɗo bo nder julde be yaasi julde pat naa ɗum huunde, amma nder julde fullan, ngam o ronoto coɓe, o wara o darodo be maaji nder julde maako o ɗon juula. Limce gorko ɗo, sari'a waɗi keerol maaje kam, holɓunde ɓii Aadama. Holɓunde ɗo, ɗon ɗe kaaɗi. To holɓunde ɗo yo waɗi jam, amma gaɗa holɓunde kam, ɗo kam ko ɗum torrata mo, ɓuran ko ɗum nafata mo. Ɗo fuu derɗiraaɓe, haala wakkere ɓii Aadamaajo gorko be cuurungal mum nder julde mum. E debbo, debbo bo derɗiraaɓe, al mar'atu kulluha awra ma ada kaffayha wa wajhaha. Debbo, o pat maako o awra, diga dow maako haa les maako fuu ɗum al'awra, sey newe maako ɗiɗi ɗo be yeeso maako. Kanjum kam ɗum wangan yaake o juulata. Amma to luuti ɗo, walaa ko sari'a duŋani mo wanga. Diga haa nalle takkoto haa maako ɗo, latta ɗum birniiɗum haa dow gaasa maako birniika. Ɗum toggoore o ɓorni, ɗum gude o haddi, kala ko o suurori man kam pat, ɗum laato huunde suurunde mo diga dow haa jippi, sey ko laati korɗo. Debbo korɗo, kanyum kam wajibataako dow muuɗum banni. To o suuri bako gorko suuranno go, wajiba o kam he'ani mo. Ko o ɓesdi dow maajum, kamala julde maako. Ndaa ni, amma debbo dimo, kanyum kam ban mbiiɗen ni. Amma deerɗiraaɓe, to en ndaari, shaytanu rajim wayliti sunna ɓiɓɓe Adama'en. Gorko jonta waɗgo limce jadda ɗo ɗum mbustu haa mo. Welataako mo, welataako yimɓe maako. Limce maako to dasaaki haa lesdi, fottantaa mo. Debbo bo dasaago ma jooni o yiɗaa kanko bo jotta.